5 tiempos del sabrosón. El chef Rodolfo Rascón nos acompaña en el estudio y nos va a preparar camarón botanero a la mostaza. En ¿A qué sabe? Con Nicole Rivera, ella nos va a mostrar unos deliciosos tacos de Azcapotzalco desde la Ciudad de México. En Consejos Saludables, los beneficios de la guayaba, con Karina Martínez. En Alternativa Sabrosona, el chef Genaro Valenzuela nos presenta un cheesecake de jamoncillo y nuez de la India. Y en el Sabro Tips, Carla Valenzuela prepara una rica horchata de melón. ¡Qué bárbaro! Se deja sentir este ambiente con el cual el día de hoy la botana va a quedar deliciosa. Y estamos hablando que esto es el sabrosón y la botana de camarones. Ya casi la van a conocer ustedes, pero bueno, le quiero dar la bienvenida al chef invitado el día de hoy. Él es Rodolfo. ¡Bienvenido! ¿Cómo le tocamos? A ver, pásale. Ahora sí que... Con permiso. Yo creí que me iban a poner la de cámara, un pelón, tú vienes cámara, ¿verdad? Pues, a ver, va Doc, ¿no? Con la... Rafita, suelta la del camarón pelado, por favor. Chef, bienvenido. Veo pocos ingredientes, pero el chiste está... Vamos a hacer algo sencillo. En tu toque personal. Sí. Platícame. Algo sencillo para ahora, pues, las visitas y todo eso, ¿no? Que en estas fechas, una botanita rápida, sencilla. Y queda uno bien, pues. Ajá. Sí, normalmente la guisamos y todo y la vamos a recomendarles que sea más fría, ¿no? Ajá. Pero pues a la hora de guisar y todo, pues sí ocupamos el calor. A final de cuentas se sirve frío. Ajá, sí, pero es para tenemos que servirse. cocinarlo, obviamente, ¿no? No es crudo el camarón en este Sí, caso. es algo botanero que pues también está llenador, ¿no? Y tiene muy buen sabor. Ahorita vamos ¿Y aquí en cuánto le...? a darle. Le ponemos en 6. En 6. Muy bien. ¿Y qué necesitamos? ¿Cebolla blanca? Es cebolla blanca, mostaza, mayonesa. Para freír vamos a ocupar mantequilla, pimienta, sal normal y cebolla. Lo podemos acompañar de galletas, totopos, cualquier... Tostada. Tostaditas, igual ya esa, pues a gusto vaya, ¿no? De cada quien. Del toque personal, muy bien. Así es. Entonces, empezamos. La cebolla, ¿no puede ser cebolla morada por aquello del meterle un colorcito a esto? A lo mejor sí. ¿Cambia el sabor? Pues realmente la cebolla morada, a diferencia, ¿no? Pues de muchas creencias, es un poco más ligera inclusive que la blanca. Nada más que a la hora de cocinarla, ahí sí pues pierde más, digamos, para mí, ¿no? La textura y el color se ve un poco... se despinta, ¿no? Se despinta un poco, pues por el color no se decirlo. ve tan agradable a la vista, pues. Ajá, no tan atractivo. Ajá, pues. no es tan en lo personal, ¿no? Sí, A sí, muchas personas a lo mejor sí les gusta y todo. O que arriesgan la textura y el colorcito por el sabor, ¿no? Sí, o Cada sea que quien. inclusive el sabor sí es diferente, como tú lo comentabas, pero no es tan significativo, pues vaya. Pero, en presentación a mí me gusta más con la cebolla blanca. Ajá, con la cebolla blanca. Muy bien, a ver, y bueno, vamos a mover, con permiso me voy a atravesar, Sí, para de que se acuerdo. vea lo que estás aquí, ahí están. Sentí que iba a jugar ajedrez con este movimiento que hice, me sentí muy así, pero bueno, ahí está la mantequilla haciendo de las suyas, impregnando el sartén para que no se nos pegue. El que camarón. quede el camarón. El camarón con Sí, la sí, cebollita. sí. Oye, ¿el camarón tamaño normalito? Es del mediano. ¿Mediano? Ajá, es camarón mediano. Lo vamos a salpimentar un poquito. Que es en sí lo que nos... ¿Esa me quiere comer esta? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Oye, ¿sabes como cuando la impresora, la computadora huelen así el miedo de uno de apurados para imprimir? Y aquí estamos igual, pero ahí va, ya está agarrando esto. Lo bueno que el camarón no Está necesita rápido. así No es tanto como el el fuego. pollo, como carne, como es más rápido el Más asunto rápida aquí, la ¿verdad? cocción. Ajá. Sí, es lo Y ahí lo va. bueno. Ahí va. Uy, qué delicia. La mantequilla siempre con todo le da un sabor diferente, Y porque a lo mejor en resalta. casa están diciendo, oye, que si le pongo tal aceite o algo, no es la misma. No, ahí no es la misma mantequilla que margarina tampoco. No. Ah, entonces aquí con qué va. Mantequilla. Mantequilla. Estamos usando mantequilla. Si percibes el olor, Sí, sí, sí. es muy diferente Ujú. a Sí, la cierto. margarina. Se siente totalmente diferente. A ver, ahí va. A ver, ¿sí o no? Ahí va, más o menos. Sí, Pues ahí va. Los demás prendimos yo. Uy, yo siento que prendiste 3 hornillas. Sí. A ver, está como cuando haces fila en el súper, tú vete para aquella, tú para aquella, para ver cuál llega primero. ver cuál se enciende Pero primero. ahí está, ya está. Ahí vamos empezando muy bien.
Y bueno, esperamos a qué punto que los camarones... Cuando comiencen más o menos a cambiar el color. Ya que comiencen a cambiar el color, pues ya vamos Ya están, mira, ya estamos viendo. adicionando la Sí se aprecia, cebolla. ¿verdad? Ahí es cuando ya vamos a ir diciendo, ya vamos, a ver, mira, ahí está. ¿Van viendo? Sí. Y en ese momento se pone la cebolla. Rebanada, finitamente, más o menos. Sí, fina para que O a no nos estorbe tanto, ¿no? En el bocado, pues vaya. Sí, es cierto. Bueno, nos vamos a ir en lo que se termina. Mira, y no he llorado con la cebolla. No lloras con la cebolla. Pues fíjate que la morada me hace llorar más, mucho más que la Por blanca. eso no la quiere. Sí. Vámonos con Nicole Rivera, que nos tiene información hasta México. No es ningún secreto que en México nos encantan los tacos. Nos atrajo el aroma de una taquería en Azcapotzalco con una gran variedad de platillos y salsas. Para calentar motores comenzamos con un consomé de garbanzo que estaba buenísimo. Después comenzó lo bueno, un alambre de pastor y también un alambre de carne asada. Ahora sí, a la rebatinga. Como diría Nidia, me tocó sacrificarme por ustedes. Desde la Ciudad de México, para Sabrosón, Nicole Rivera. La guayaba es un fruto conocido por su importante aporte de vitamina C e incluso mayor a los cítricos. Por eso la recomendación es consumirla en épocas de frío, toda vez que fortalece el cuerpo y su sistema inmunológico para combatir virus y bacterias en la garganta y vías respiratorias. Para Sabrosón, yo soy Karina. Me están quedando, qué chulada, qué bárbaro. ¿Cómo voy? ¿Bien? Perfecto. Estoy aprendiendo el día de hoy. Es que Perfectísimo. como en casa de repente no nos atrevemos. No, hombre, si la receta la hizo el chef, pues yo no voy a poder. Pero de veras que sí podemos, está sencillo y se vale preguntar lo que sea, ¿verdad? Claro que sí. Pues, Ándale pues. Ahí ya vamos viendo que ya está el color del camarón, ya más rojizo, ya más cocinado, ¿no? Sí, ya está tomando su color característico. Ajá. Aquí vamos a poner un poquito de mayonesa. Mayonesa aquí. Con esa grasita de la mayonesa que también se impregna el camarón, ¿tiene su chiste? ¿O por sí, qué o sea, ponerlo ahí? nos va a dar un sabor pues diferente, ¿no? O sea, la mayonesa cocinada es raro, no es tan normal que la usemos. Ajá, es lo que te iba a decir. Y vamos a acompañarlo con mostaza. La también. mostaza sí, porque la mostaza se la podemos poner a combinaciones de pollo o algo así, pero la mayonesa realmente no me había tocado así en un platillo. La revolvemos. Damos una mezclada para que se junten todos los ingredientes, que vayan soltando los sabores, vaya. ¿Sabes qué se me antojó? Me recordó típico navideño, escabeche de camarón. Qué rico. Entonces, aquí hasta pudiera ponerle yo, sería un invento, ¿verdad? Me vas a regañar, me vas a decir, No, Marta, claro que no, no. esta es mi receta. Esa es la cocina. Esa es la Probar cocina. cosas diferentes, Ajá. cosas nuevas. ¿Qué se te antoja poner lo que se te antoja? A ver. No, hombre, es que con eso de los antojos decembrinos, qué cosa. Pero bueno, y lo pones en una galletita, puede ser, ay, se me antoja a lo mejor no sé, un queso, para no decir la marca, queso crema, sobre una galletita, Qué rico. montado el camarón con las cebollitas y de etcétera, quedaría etcétera. perfecto, ¿eh? Delicioso. Pues ¿Y ya el camarón estamos. con qué vinito va? Ahí. Pues puede ser con un blanco, un rosado. Dependiendo también en gustos, ¿no? Ajá. Porque hay alguien que nos gusta seco, otro nos gusta más afrutado. Depende de cada quien. depende de Ahí los están los gustos. ingredientes, facilito y rápido. Las cantidades no son muchas, entonces todo esto lo podemos tener en casa, solamente vamos y compramos el camarón al gusto y pues preparamos nuestra botana deliciosa. Aquí un poquito más de pimienta, un poquito de sal. Sí, un poquito de sal. Ujú. Nada más. Para Y tan acentuar los sencillo sabores. es. Rapidísimo, fácil, sencillo y pues está con un buen, Ay, un mira. buen olor. No, si Se para eso siente. somos muy buenos. Ujú. Sí se impregna el estudio, ¿no? ¿Sí les llega? Sí, sí, sí. Sí, está buenísimo. Ya quieren probar, pero todavía no está. Todavía no ya me lo está. sale, ya me lo sale. Necesitamos un pretexto para
para compartir este tipo de botanas. A veces se nos cierra el mundo y terminamos en lo básico, en lo sencillo, en lo de siempre, y podemos hacer algo diferente también con ingredientes muy sencillos. Así es, fácil, rápido, sencillo, no es algo tan caro. Ajá. Y que como botana, pues ahí te lucen una botana pues diferente, no las típicas de todo el... llenadora. Ahí está. ¿Y lo servimos qué tan caliente? ¿O vas a esperar que...? Sí, lo podemos montar así caliente, se puede, como te comentaba, se puede consumir así caliente, Ajá. o también se puede consumir frío. De los dos tipos. Ya, o sea, frío ya te sabe un poquito más consistente, el sabor un poco más concentrado, vaya, ¿no? Porque con el fermento pues le sirve también. Ajá. Volvemos a lo mismo, la cocina es de gustos. Así que lo vamos a probar más al ratito. Se rompen géneros. Así es. Y vaya, porque de repente hay recetas o hay personas que le ponen diferentes ingredientes en la cocina al mismo platillo y dices tú, ¿pero cómo? Pues ni modo, es cada quien. Cada quien. Así es. Ahí está. ¿Y cuánto tiempo nos esperamos aquí? ¿Qué tenemos Aquí que es, ver literal, para sacarlo ya y ponerlo en el plato? Literal se empieza, como si te das cuenta, como a separar un poquito la... A ver, lo vamos a voltear a la cámara. A separar, ajá. Se empieza a separar un poquito la mantequilla y la mayonesa y todo eso. Y ya es cuando ya los grumitos que se alcanzan a ver es por la separación de la grasa. Y eso indica o sea, que con ya... eso ya está listo. Igual el camarón, pues el color típico que toma el camarón. Reducción. Pues, reducción del tamaño, se enrosca un poco más y ya. O sea, ya quedó. lo tenemos listo. Fíjate nomás qué rapidísimo. Pues bueno, aquí lo tenemos, esta receta botanera que de veras la podemos hacer en casa facilísimo en un 2x3. El aromita que despide es delicioso. Y llegó el momento en el que lo vas a montar. Yo no sé qué rico pudiera ser en una cama de queso. Soy muy quesera, fíjate. En una cama de queso. ¿Qué queso podría ser para ponerlo ahí? Le podríamos fundir encima, a lo mejor podría ser algo como un quesito manchego, un gouda. También que tenga su saborcito también. Que tenga su sabor para que le brinde sabor al camarón y el camarón le brinde al queso. O sea que nos hagamos una fusión. Pues, y más el brindis de salud y salud de la noche botanera, pues, ¿no? Ya se hizo. Bueno, muy bien. Perfecto. Momento. Regresando del corte, vamos a ver cómo es que queda el platillo ya listísimo. Vamos a ir a ver esta alternativa, el cheesecake de jamoncillo con los de la India. Genaro, vamos contigo. Estamos con el chef Genaro Valenzuela, que nos preparó estos deliciosos mini cheesecake de jamoncillo con nueces de la India. Genaro, pero yo lo que quiero saber aquí es que, ¿qué otras alternativas? Pues mira, tenemos miles de alternativas, ¿no? Podemos cambiar la nuez de la India por nuez normal, por almendra, cacahuate, etcétera. Podemos cambiar en lugar de jamoncillo líquido, puede ser cajeta, puede ser dulce de leche, puede ser chocolate. Le podemos agregar Snickers también. Hay infinidad de cosas que se le puede hacer a este postre, que todas quedarán muy ricas. O colorido así para niños. Colorido también para niños. Me gustó. Unos M&M's. ¡Ay, qué rico! Bueno, esa fue la alternativa. Ya vieron que sí hay y Bye. Una de las cosas que mi mamá hacía con las semillas del melón era horchata de melón o lechada de melón, y en este video te voy a enseñar a utilizar las semillas del melón para hacer horchata. Una vez que cortes tu melón, vas a licuar las semillas con un poco de leche. En esta ocasión utilicé de almendras, pero puedes usar de coco o de arroz. Vamos a agregarle un poquito de canela, también vainilla y el endulzante de tu preferencia. Yo estoy usando esta que es de azúcar del melón. Lo vamos a licuar y posteriormente vamos a colar. A mí me gusta quitarle las semillas. ¿Ok? Y te tiene que dar una consistencia lechosa y espumosa y es delicioso. Te invito a que lo pruebes. ¿Qué tal con la bebida de las semillas que por lo regular siempre partimos el melón o cualquier fruta así y la tiramos? Pues entonces el día de hoy aprendimos a aprovecharla y tiene su porqué. Así que
Ahí luego nos platican cómo les quedó en casa. Pero por lo pronto nosotros acá estamos ya con esta botanita de camarones. Listísima ya. Han salido 1000 ideas en cómo montarla. A lo mejor me decías ahorita en unas hojas de lechuga romana, para la vista. O Sí, sea, para porque- que sea un poco más agradable, Sí, quizá, sí, ¿no? sí. Ponerle algo, no sé, un chile quebrado. Ajá. eh, Ya a la algún hora de queso servir también, todo pues, eso. Sí, ya a la hora Pudiera de servir, ser. ya a la hora de que montamos y ya vamos a llevarnos a degustarla. Ajá. Inclusive la podemos acompañar a lo mejor hasta con una salsa macha o algo así. Ponerle encima la salsita de cacahuate, aceite. Sí, qué Esa es la rico. típica salsa macha, ¿no? O sea, también se le puede poner un poco, ya le damos un poco más de sabor, de picor, pues depende. Y de también, color, ¿no? Ujú, Digo, así ya que nos tiene, avive pero un poco más, ¿no? Ándale, sí es cierto. Pues muy bien, estaría pero el día de hoy súper la perfecto. tenemos así, sencillita, para que no se agobien en casa, señoras y señores. Y bueno, lo vamos a empezar a poner el platillo, ¿listo? Sí, lo para vamos- ver lo cómo, vamos cómo se montando. ve. Ujú. Para ir, pues, ahí apareciendo un poquillo, ¿no? Cómo nos va a quedar. Que está, Pero ve pues, qué rico. súper y súper sencillo. O sea, No, súper ya se me sencillo. antojó con un baguette así para sopearlo ahí como... Ahí están todos los sabores, ¿no? Ajá. Ahí en esa grasita, pues, donde cocinamos todos los ¿Por qué la demás mayonesa ingredientes. ponerla y darle calor? ¿Qué diferencia hay de que se la hubiéramos puesto... Fría. O sea, o Vaya. al tiempo sin estar en un refrigerador, así como que nomás revolver. Pues aquí estamos cocinando la mayonesa, ¿no? Sí. Que con el calor, pues, como es una grasa, Ajá. o sea, la abrimos y lo que estamos haciendo es que, pues, añada más sabor al guiso. O sea, que Ujú, que integre, aporte vaya más. también, ¿no? Los sabores, que se una con la mostaza, con la pimienta, con la sal, el mismo jugo que suelta el camarón, todo ese tipo de cosas, pues nos va a ayudar a que se haga una combinación súper rica, ¿no? Ahí, Muy que bueno. concentre todos los sabores. No, hasta para ponerle una pasta por un lado y... En una pasta al burro puede ser, o sea, con puro parmesano. Ajá. Inclusive, pues, lo podemos usar hasta como plato fuerte, ¿no? Igual, o sea, acompañándolo de, como dices tú, una pasta. Inclusive podemos utilizarla hasta como en unas tostadas de pan, también servirlo sobre ellas Ok. y ponerles algún aderezo o algo. Sí, fíjate que sí es cierto, se me antojó así como que partir, o sea, ahorita decía en un baguette, ¿no? Ahora que hay tantos tipos de panes que deliciosos, ¿no? Diferentes, sí. O sea, Diferentes. algo, por ejemplo, estaría bien aquí algo con un orégano Ajá. o algo como un ajo. Parmesano, O sea, parmesano. Ajá. O sea, algo así. algún pan que tenga alguna especie que no tengamos aquí. Puede Vaya, ser sabor. entradita para una cena también, Sí, poner igual puede unos ser como 3 una- en el plato e iniciar con eso, ¿no? Claro, sí, igual, o sea, igual puede ser al centro para una botana o puede ser como plato fuerte. O sea, es un platillo muy, muy versátil. Lo puedes utilizar de infinidad de maneras, ¿no? Tanto como para plato fuerte como también pues para botana, una botanita. que es el fin de hoy. Para que lo trajimos, ¿no? Por las Así fechas y todo es. eso que tenemos, pues igual ocupamos Ajá. una botanita que nos ayude ahí a atender las visitas, vaya. No, hombre, y van a quedar, no, hombre, fascinadas. Ahí tenemos los ingredientes para que no se les olviden. Como les decimos, son pocos ingredientes, las cantidades también. ¿Cuánto es de cantidad de camarón esto? Son 300 gramos. de 300 gramos. ¿Y alcanza más o menos? Digo, unas porque ustedes le unas tienen... 4 personas, ponle para botanear. Ajá, O sea, 4 personas. unas 4 personas para la botana está bien. Ujú, bien, Ya para pues. como plato fuerte, yo creo que pues estaría bien. Ujú. A lo mejor un poco menos, ¿no? Unos 250 gramos o algo así que sea un poquito menos lo que vayan a comer, lo que ¿no? vayan a comer, ¿no? Ya como plato fuerte, pues, usándolo en porción individual, digamos. Ajá. Sí, ya se le sirve a cada quien para que no vaya a haber problema a la hora de la hora. A ver, podemos voltear el platillo. Ahí está, qué delicioso, qué bárbaro. Uy. Pero más. Bueno, ahí está. Muchísimas gracias por habernos acompañado el día de hoy. No, Sabemos gracias a que ustedes, en en este verdad. mundo de inventar, de crear, de innovar en las botanas, el día de hoy quedaríamos súper bien. Perfecto. ¿Verdad? Súper rico, no Súper. está. Y eso que no lo he probado, Ahí luego porque lo van a probar, que nos preparen, ¿no? Quien se anime. Quien se anime, que esperamos que sean muchos. ya Ahí que nos dijiste. digan. Muchísimas gracias por acompañarnos en el Sabrosón del día de hoy. Saludos en casa, prepárenlo. Y si hacen esta botana rica de camarones para estas fechas, nos la comparten. Muchas gracias. De nada, Y con vámonos. permiso. ¿No lo vamos a probar? No me pides camarón y yo te lo voy a dar. Yo te quiero corazón, por ti lo voy a buscar. Ahí tengo mi piragua muy Se me hace agua la boca. cerquita del mar. Pronto voy a estar en el agua para ponerme a pescar.
Camarón pelado, tú quieres camarón.